Shalom orang saka manginang salam siap madita saluhuna oleh tema ditangyang dukunganmu na Tuhan yang kau manginang ma agak pulih be ala ya lalu na mga request tiga nomor 230 urupi joloha minang ina nasida tede ho maka manginang kamulai san makasina mi sol do sol mi sol do Nunga sai do sam ulan ning malum nang di awon mudar nai oi nas do na sak baju mi na di awon mudar nai yes ho malum di ban
di note la la sol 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 do si do. Dok na parku di i. Kembali itu sada hitam. Nunga sai do sam ulaning malu nang di ahun muda nai ai as do na sak sak bacumi na di ahun muda nai. Mainan 5 kira-kira oleh Temadita. Selamat berlatih. Tuhan memberkati.